beda venerabilis historia ecclesiastica gentis anglorum nec silentio praeter opinio quae deveato gregorio traditione maiorum ad nos usque perlata est qua videlice tex causa ad monitus tam sedule arga salute nostrae gentis curam gesserit dicunt quia die qua cum ad venientibus per mercatoribus multa venali in forum fuissent condata multi ad emendum confluxissent et ipsum gregorium inter alios ad venisse aqui dis inter alia pueros venale expositos candidi corporis ac venusti vultus capillorum quoque forma e quos quas qua piceret interrogavit ut aiunt de qua regione vel terrae sent ad lati dictum quest quia de Britannia insula cuiu singula et talis essent aspectus rorus sus interrogavit utruiden insulani christiani an pagani saduc erroribus essent implicati dictumst quod essent pagani ad ille intimo ex corde longa trahen suspiria heu pro dolor inquit quod dam luci vultus homines tenebrarum auctor possidet tanto quae gratia frontis piciment ab interna gratia vacuam gestat ror sus ergo interrogavit quod esset vocabulum gentis illius responsu est, quod angli VOCARENTUR, rentur. At ille, bene INQUIT, nam et ANGELICAM habent facien, et tales angelorum in caelis decet esse coheredes. Quod abet nomen ipse provincia, te qua isti sunt ADLATI? lati, responsu est, quod deiri vocarentur idem provinciales at ille. Bene inquit, de iri, de ira eruti, et ad misericordiam Christi vocati. Rex pro vincia illius quomodo appellatur. Responsum est, quod aili diceretur. At ille, ad ludens, ad nomen ait, Alleluia! laudem Dei Creatoris illis in partibus oportet cantari.